Ella es una versión reborn de marca española. Tiene detallitos en su piel como moteaditos, venitas, rojeces. Tiene peso y puede usar chupón imantado. Pueden apreciar que tiene bastante detalle en su coloración de piel. Tiene una especie de brillito que parece que tuviera mucosidad y tiene bastante detallito en su coloración de piel, sus moteaditos, sus venitas, sus rojeces. Y tiene un simulado cabellito. Esta presentación viene además con sonidos de bebé.